Mông anai Jrai New Free mơdah kơ ană ƀôn sang ta, mông anai bơni abih bang ih ƀôn sang khăp ih. Mơguah anai lĕ jing lơ 23, blan 7 thun 2023. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah hăng tơlơi ruă ruê mơi hmâo mơ̆ mă kơ tơlơi rai mơguah anai lĕ mơi mơđung kơ abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi anai, kơ tơlơi mơneč Mi ñu trŭn ƀơi anih lŏn čar Trung Quốc, laih dơ̆ng trŭn truh anih lŏn čar Việt Nam, kơ mă bruă hăng tơlơi kơđi čar, hăng tơlơi kơ găl anai. Yua anŭn ƀơi lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă, ñu hŏk mơak mơtam yơh arăng ruă ruê kơ tơlơi trŭn brơi ngăn tơ ñu hăng tơlơi hợp tác anai hợp tác adih. Ñu tơƀuh ôh mơneč Mi ngă. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn akŏ ñu čih Bộ trưởng Tài chính Mỹ vội vàng, yua sang Việt Nam làm việc. Yua anŭn kơt lĕ, mơ̆ng hlâo adih Bộ Tài chính Mỹ ƀu trŭn ôh, trơ mông anai, Bộ Tài chính Mỹ trŭn. Yua anŭn ta hmâo ñu hmâo ý đồ kơ tơlơi ñu mă bruă hăng lŏn čar Trung Quốc hăng Việt Nam. Yua dah hăng ñu lĕ abih bang ñu dua boh čar anai vi phạm nhân quyền trầm trọng nhất thế giới. Ñu yơh đơi, anŭn mơi brơi ih hmư̆ video lăng rup kơ tơlơi mơi mơdah anai, abih bang ih ƀôn sang khăp ih. Trưởng Tài chính Mỹ đã mang những gì sang Việt Nam? Và mục đích chuyến thăm của bà lần này là gì? Việt Nam nên và không nên gật đầu với những điều khoản gì mà Mỹ đưa ra? Mọi người hãy cùng mình mổ xẻ vấn đề này trong video ngày hôm nay nhé. Bắt đầu ngay thôi nào. Đầu tiên, các bạn phải biết rằng bà Janet Yellen đang sang Việt Nam chúng ta chỉ vài ngày sau khi mà bà kết thúc chuyến công du làm việc ở Trung Quốc. Một chuyến đi nhằm xoa dịu căng thẳng Mỹ-Trung suốt thời gian vừa qua. Nhưng mà có vẻ như Mỹ đã không thu được gì nhiều khi mà cử Bộ trưởng Tài chính sang tận Bắc Kinh để gửi thư đình chiến. Điểm nhấn duy nhất của màn ngoại giao này là video ghi lại cảnh bà Janet Yellen đã bày Ih ƀuh yơh. Tui hăng mơ̆ng lu mơnuih lăng lĕ ñu kuai bà Janet Yellen lĕ nao rĭm anih kơkuh laih kơ ƀôn, laih bơni mơai kơ čar arăng tŭ jum tơ ñu. Samơ̆ yua kơt lĕ, lu mơnuih čar mơkŏn lăng phấn nộ ta lĕ hil nač. Sa čô mơnuih čar mơdrŏng laih dơ̆ng prăk lu. Yua kơt rin na čar ƀu ƀôn win, năp tap laih dơ̆ng sa nao kơkuh kơ arăng yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo chiến thuật Mỹ mă bruă ră anai kơ tơlơi mơsĕ anŭn. Yơh ră. Anŭn mơi brơi ih lăng kơ tơlơi video dơ̆ng. 76 tuổi, phải cúi gập người liên tục để bắt tay chào hỏi Phó Thủ tướng Trung Quốc Hà Lập Phong. Hành động thể hiện sự thân thiện quá mức đã khiến cho bà Yellen bị nhiều cựu quan chức và chuyên gia chỉ trích. Người Mỹ cũng thể hiện sự phẫn nộ của mình trên mạng xã hội khi chứng kiến cảnh một nhà lãnh đạo nước Mỹ phải cúi người trước lãnh đạo Trung Quốc, trong khi phía Trung Quốc không hề có hành động đáp lễ tương xứng. Một số người đã kêu gọi bà Yellen xin lỗi vì đã làm suy yếu hình ảnh của nước Mỹ. Khoan hãy nói về việc bà Janet Yellen làm như vậy là sai hay là đúng. Chúng ta chỉ nói về khía cạnh ý nghĩa chính trị của hành động cúi đầu này. Có thể đó chỉ là phép lịch sự của bà Bộ trưởng Mỹ, mặc dù nó hơi quá. Nhưng hãy nhìn cách Phó Thủ tướng Trung Quốc Hà Lập Phong đáp lễ mà xem. Ông không hề Ih ƀuh yơh, tơlơi čar mơdrŏng sah arăng trŭn nao kơkuh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi luă gŭ samơ̆ pô Hà Lập Phong ñu kơkuh kơ lĕ mơ̆ ƀu hmâo. Ƀu hmâo phara lơi ñu nao lŏn čar Việt Nam kơ tơlơi anai ruă ruê kơ tơlơi anai ta ƀuh mĕt wa. Ñu nao pơdah mơsĕ anŭn mơ̆. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh tơlơi kơ tơlơi ñu hiăp hăng Phạm Minh Chính, chính tơlơi kơ bruă ră anai. Trong cuộc gặp với Thủ tướng Phạm Nam bằng cách thiết lập chuỗi cung ứng mới ở quốc gia chúng ta. Điều này dĩ nhiên là có lợi cho Việt Nam khi mà chúng ta có những hợp đồng tiền tươi thóc thật. Tuy nhiên, mọi thứ phải nằm trong tầm kiểm soát để tránh bị Trung Quốc ghen ghét. Trong cuộc gặp với Thủ tướng Phạm Minh Chính, Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen khẳng định Việt Nam là một đối tác trong sáng kiến đặt sản xuất tại quốc gia bằng hữu của chính quyền Hoa Kỳ. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai, pơdah tơlơi dih kăm ƀu hmâo phara ôh kơ tơlơi anai lĕ, jing huĭ pơthâo kơ Trung Quốc hil tơ ñu mơ̆. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ta ƀuh ră anai mĕt wa. Yua hơget lĕ, ñu huĭ kơ Trung Quốc lĕ. Yua hơget ñu ƀu thâo mŭt ôh hăng tơlơi keh kal, hăng tơlơi phiăn. Yua dah ñu nao mơ̆ng tơlơi kăm kiăng mơneč. Nao anŭk anai hil anŭk tui, dih nao anŭk dih hil anŭk tui. Anŭn ñu dua bơnah anai lĕ ñu čơpăn Mi ñu huĭ mơ̆. Lĕ ñu phưi Mi ñu huĭ mơ̆. Anŭn ñu dih păng bruă ñu nao hăng tơlơi mơneč. Samơ̆ tơlơi mơneč anai lĕ Mi dưi mă thâo abih bang kơ tơlơi hơdip mơneč kơ tơdang Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi anai mă bruă hăng tơlơi keh kal. Anŭn ta ƀuh tŭm klum, hiư̆m pă kiăng đĭ piar lŏn čar Việt Nam. Hiư̆m pă phương cách ñu, hlâo dưi ƀuh kơ ñu mŭt Mi, laih dơ̆ng yua ñu kơ đom mơnuih kơ lŏn čar Trung Quốc. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta ƀơi lŏn ala anai lĕ. Čar kơt bruă kơt ăp dưi ngă Mi ñu dưi ngă sosel. Tui lŏn čar Mi lĕ hăng čar Việt Nam ñu thâo laih, kẻ thù mơ̆ng hlâo dih. Samơ̆ Mi tŭ djă mơ̆ tơlơi kẻ thù anŭn hmâo, Mi phưi abih bang. Samơ̆ hlơi tŭ djă kẻ thù ră anai, chính Cộng sản Việt Nam. Rĭm thŭn, rĭm thŭn ñu pơdah đĭ. kơ tơlơi sung kơtang ñu yua ngày 30 tháng 4, chống Pháp chống Mỹ anŭn. Tui chiến thắng. Samơ̆ arăng ƀu tĭng kơ tơlơi anŭn, arăng tŭ ngăm ngăm mơ̆ng dih arăng ƀu kiăng pơdah tơ ñu. Samơ̆ arăng mă pran tơ ñu, laih mă tơlơi pơmĭn tơ ñu arăng dăp abih bang tiap tiap hĭ anŭn mơ̆ng anŭn arăng sŏp. Mơ̆ng anai ñu čơ ƀu thâo ngă tah. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video arăng ñu pơmĭn lĕ ñu mŭt hợp tác thương mại anŭn hăng dệt may djăp dram gơnam ñu hŏk mă quyền lợi kơ ñu yơh. Ñu yua tiền giao cháo múc tăm ñu mĭn, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hơdră kơ tơlơi Mỹ, chiến trường Mỹ kơ tơlơi mă bruă anai. Mơi brơi ih lăng tơlơi video ƀĕ. Nhằm tăng cường hội nhập với nhiều đối tác và đồng minh để tạo ra chuỗi cung ứng đa dạng, linh hoạt và bền vững trong các ngành công nghiệp then chốt. Theo tờ Reuters, thì bà Janet Yellen sang Việt Nam lần này cũng là để đặt vấn đề nâng cấp quan hệ với Việt Nam, một điều mà nhà ngoại giao nào ở quốc gia này cũng đề cập mỗi lần ghé qua Việt Nam làm việc. Điều này thể hiện rất rõ qua chính lời bà Janet Yellen rằng Việt Nam là đối tác ngày càng quan trọng với Hoa Kỳ. Bà coi mối quan hệ Việt Nam và Mỹ là bạn. Bà cũng cho biết, chính quyền Mỹ ưu tiên tăng cường quan hệ kinh tế và an ninh với Việt Nam trong những tháng và năm tới. Dĩ nhiên vẫn như mọi lần, các nhà lãnh đạo của ta chỉ nghe và cảm ơn sự quan tâm của phía Mỹ mà thôi, chứ không thể vội vàng gật đầu đồng ý được. Chúng ta hoan nghênh chuyến thăm của bà Bộ trưởng Tài chính Mỹ đúng dịp kỷ niệm 10 năm hai nước thiết lập mối quan hệ đối tác toàn diện. Nhưng bao giờ nâng cấp lên mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện thì chả thấy đề cập tới. Điều này cho thấy sự cẩn trọng của Anŭn yơh, tơlơi nao ký kết tơlơi anŭn hơpĭn sơđĭ tơlơi pơyat tơlơi ƀuh ƀơ̆ng, ih ƀuh. Thậm chí thông tin hlâo thâo kơ tơlơi anai. Sui laih, ƀu ƀiă nao ký kết hợp tác, ƀu ƀiă nao ký kết hợp tác. Yua hơget lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo phát triển ôh kơ tơlơi hàng hóa, ƀu tơlơi đĭ pơyar. Lŏm ta, yua anŭn Mỹ lĕ ñu mă mơneč. Việt Nam tŭ tlut hlung nao Mỹ nanao yơh. Ta pơmĭn ta lăng mơ̆ng ta lĕ Mỹ tŭ hlung Việt Nam mơ̆. Tơdah ñu hợp tác sĭt nik. Ñu hợp tác hăng tơlơi anŭn hiư̆m pă. Mỹ đầu tư yơh, dram gơnam kơ ñu. Yua hơget Mỹ ƀu đầu tư kơnơ̆ng nao hợp tác nao ký kết hăng hrăm ăt yua hơget. Yua nội dung trong nội bộ, nội địa ta ñu lĕ Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo thông tin. Laih dơ̆ng thương mại lĕ ñu hmâo lĕ thương mại WTO anŭn. Hlơi kiăng mŭt khung thương mại anŭn lĕ ñu khŏm thực hiện kơ bộ luật thương mại. Bộ luật thương mại hơget, bộ luật thương mại là tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do thông tin, tự do báo chí. Anai yơh, tui mŭt thương mại anŭn tơlơi ƀuh ƀơ̆ng sa yâo. Samơ̆ ră anai đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ta rĭm blan, rĭm mông, rĭm hrơi, arăng chỉ trích ta ñu vi phạm kơ bộ luật quyền con người và bình đẳng, tự do thông tin kơ hmâo. Yua anŭn Mi kơnơ̆ng ñu nao, hrơi dua tlâo wơ̆t, tlâo pă wơ̆t đã ký kết hăng ta ñu hợp tác, hợp tác song phương, hợp tác vì kinh tế. Samơ̆ đối với kinh tế Việt Nam ƀu hmâo phát triển ôh. Yua hơget ñu kơnơ̆ng ký bằng giấy tờ đôč, lĕ thực hiện mơ̆ng dram gơnam ƀu hmâo ôh. Anai ih krăp hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi mơ̆ng tah anai. Của ta, Mỹ vẫn chưa phải là một người bạn thực sự có thể tin tưởng được. Yua hơget ñu lĕ Mi ƀu djơ̆ git kyâo tŏng ten sĭt ôh. Yua hơget Mi mơ̆ng hlâo dih tŭ mă tơngan nanao kơ ñu. Samơ̆ ƀu thâo đĭ pơyar ñu anŭn, anŭn ñu lĕ Mi ƀu djơ̆ hăng tơlơi tŏng ten hăng git kyâo sĭt ôh ñu lĕ, ƀu yơh. Anŭn krăp hmư̆ dơ̆ng. Ta vẫn phải có sự đề phòng và chừa đường lui cho mình. Dĩ nhiên để lôi kéo Việt Nam thì bà Janet Yellen đã mang sang đây những món quà giá trị mà người ta gọi là chìa cành ô liu cho phía Việt Nam. Chương trình nghị sự của Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen trong chuyến công du Việt Nam đề cập tới nhiều vấn đề, trong đó đáng chú ý hơn cả là phía Mỹ muốn giúp chúng ta tạo ra khả năng phục hồi kinh tế lớn hơn thông qua cái gọi là friendshoring, đặt sản xuất tại các quốc gia bằng hữu. Theo đó thì nước Mỹ muốn bàn bạc với các nước được coi là bạn bè, cụ thể ở đây là Việt Nam, để xây dựng những chuỗi cung ứng đáp ứng hai yếu tố quan trọng là đảm bảo tính bền vững và sự tin cậy. Nước Mỹ luôn rất quan tâm tới vấn đề về an ninh quốc gia. Ngoài ra, Washington cũng dành nhiều sự quan tâm tới kinh tế số, chuyển đổi xanh, công nghệ, nguyên liệu hiếm. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi Mi lĕ abih bang bruă kơnơ̆ng ñu hmâo lợi kah ñu dưi tuh ngăn. Tơdah bruă ƀai ñu ngă ƀu hmâo lợi ôh, ñu ƀu dưi tuh ngăn ôh. Tơlơi anai cộng sản ñu ƀuh, mơnuih ană ƀôn sang ñu thâo. Yua hơget lĕ ñu ƀu khĭn kơdơ̆ng kơtang ôh hăng nước Mỹ. Tơdah ñu ngă kơtang hăng nước Mỹ lĕ Mỹ có thể bỏ rơi tơ ñu, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Ñu păn Trung Quốc, Quốc kiăng ngă ayăt anai mơ̆n. Ƀuh ñu kăm lơ̆ng čơ̆ng. Ñu kiăng nao hăng kơdih ƀu thâo, nao hăng kơdih ñu ƀu thâo. Anŭn ñu dŏ tơyŏng yơh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam chờ đợi đường lui, chờ đợi kơ tơlơi, ĕp kơ tơlơi hơdip kơ ñu tơpŭ samơ̆ ƀu hmâo. thời giờ anai ngắn ngủi kơ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo nao pơpă ôh. Yua anŭn mơi bơni kơ abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing anai hlâo abih mông laih, mơi tơlaih čun anŭn hmâo mơnit mông mơi tơlaih čun lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi ƀing phrâo anai, bơni abih bang.